þessa kurfu hérna, til dæmis. Þá erum við búin að vinna. Upp í 5 og þegar hann komur upp í 5 þá ítur við bara á start X. Og síðari lausnin myndi draga úr hættu á rakaþéttingu en ekki alveg koma í veg fyrir rak. Svona mælir viðnám máltarinnar sem að þá hún viðnám við. Привет.